mahasiswi Universitas Kediri jurusan D4 Kebidanan kelas A PALU 15. Pada kesempatan hari ini saya akan mempraktekkan pijat batu pilek. Selamat menyaksikan. Baiklah, langkah-langkah yang harus kita persiapkan untuk melakukan pijat batuk pilek yaitu yang pertama persiapannya alat, yang kedua lingkungan, yang ketiga pasien dan keluarganya. Persiapan alat yaitu yang pertama kita siapkan minyak terapi, kemudian yang kedua kita siapkan handuk, yang ketiga kita siapkan meja atau tempat tidur yang nyaman. Kemudian lingkungan yang kita siapkan yaitu tempat yang nyaman, meja atau tempat tidur yang memudahkan kita untuk melakukan terapis tindakan. Kemudian kita beri penerangan yang cukup. Kemudian pada kita siapkan pasien dan keluarganya yaitu kita menjelaskan kepada keluarganya prosedur yang akan kita lakukan. Kemudian kita berikan posisi yang nyaman pada bayi. Kemudian kita masuk yang kedua yaitu prosedur pelaksanaan. Hal-hal yang perlu kita perhatikan dalam prosedur pelaksanaan yaitu yang pertama kita pastikan bahwa kuku kita dalam keadaan pendek dan semua perhiasan sudah kita lepas. Kemudian yang kedua kita mencuci tangan dengan bersih. Kemudian yang ketiga kita pastikan bahwa tangan kita bersih dan hangat. Lalu kita pastikan bahwa bayi yang akan kita lakukan terapis sudah makan dan dalam kondisi tidak lapar. Kemudian kita cari posisi yang nyaman untuk melakukan tindakan terapis. Kemudian yang keenam, kita baringkan bayi pada permukaan yang rata, lembut dan bersih. Di tahapan kerja, kita mulai dari bagian kaki, karena bagian ini merupakan bagian terbaik untuk melakukan pijatan, karena merupakan bagian yang paling tidak sensitif dari semua bagian tubuh bayi lainnya. Caranya, kita ambil sedikit minyak pijat, kemudian kita memulai pijatan yaitu dari pangkal paha terus ke bawah. Kita melakukan pijatan secara bergantian dengan tangan kanan dan tangan kiri dengan gerakan selembut mungkin, meniru gerakan memerah susu. Ini kita lakukan sebanyak 8 kali. Demikian juga dengan kaki yang sebelahnya. Kemudian kita lanjutkan ke telapak kaki. Kita ambil salah satu telapak kaki bayi, kemudian secara lembut kita putar ke arah kiri. Ini kita lakukan sebanyak 8 kali. Kemudian setelah itu kita balas ke arah kanan. Juga kita lakukan sebanyak 8 kali. Setelah itu kita pijat punggung telapak kaki bayi mulai dari arah mata kaki bayi ke arah jari-jarinya. Ini kita lakukan 8 kali. Demikian juga kita lakukan pada telapak kaki yang sebelahnya. Kita masuk ke area tumit bayi dengan menggunakan ibu jari untuk memijat dengan membentuk lingkaran pada tumit bayi. Ini kita lakukan sebanyak 8 kali. Kemudian kita pindah lagi ke tumit yang sebelahnya. Lalu kita lanjutkan ke jari kaki. Pegang jari munggilnya satu persatu menggunakan ibu jari dan jari telunjuk. Kemudian secara lembut tariklah satu persatu menggunakan ibu jari dan jari telunjuk sehingga jari-jari kita akan terlepas di ujung jarinya bayi. Ini kita lakukan 1 kali saja.
Kemudian pindah lagi kaki yang sebelahnya. Setelah itu kita pindah ke tangan bayi. Ambil salah satu lengannya dan lakukan gerakan yang sama seperti kita melakukan pada kakinya tadi. Seperti memerah susu mulai dari ketiaknya, terus hingga sampai ke pergelangan tangan. Kemudian pegang telapak tangan bayi dan putar secara perlahan ke arah kiri. Kita lakukan sebanyak 8 kali. Setelah itu kita pindah lagi tangan yang ke sebelahnya. Kita lakukan hal yang sama. Setelah itu kita pindah ke telapak tangan bayi. Dengan menggunakan ibu jari, pijatlah telapak tangan dengan gerakan memutar. Ini kita lakukan sebanyak 8 kali. Demikian juga dengan telapak tangan yang sebelahnya. Kemudian kita teruskan ke jari tangan. Sama seperti jari kaki, dengan jari tangan telunjuk dan ibu jari kita melakukan tarikan secara perlahan. Masing-masing jari 1 kali. Dari pangkal jari berakhir pada ujung jari bayi. Setelah itu, tangan kita pindahkan ke dada bayi. Kita katupkan tangan seperti tapak Buddha. Lalu kita letakkan tangannya kita pada dada bayi. Secara perlahan kita membuat gerakan ke arah luar tubuh bayi, sehingga telapak tangan kita yang terkatup tadi secara perlahan membuka menghadap ke bawah. Telapak tangan akhirnya menempel dan berjalan ke atas dadanya. Ini kita lakukan gerakan sebanyak 8 kali. Setelah itu, masih di daerah dada, kita letakkan telapak tangan kita menghadap ke bawah di daerah dada bayi. Kemudian kita buat pijatan lembut ke arah pahanya. Ini kita lakukan gerakan secara bergantian, tangan kanan dan tangan kiri, sebanyak 8 kali. Kita melakukan pijatan yang terakhir, yaitu pijatan pada punggung. Secara lembut kita balikkan tubuh bayi sehingga bayi ada dalam posisi tengkurap. Kemudian kita meletakkan kedua telapak tangan kita, kiri dan kanan, di antara tulang belakang. Kemudian kita melakukan pijatan dari arah leher secara memutar dan lembut, terus ke bawah sampai ke pantat. Ini kita lakukan berulang sampai 8 kali. Semua tindakan tadi kita lakukan dengan sikap ramah dan hati-hati, sopan dan komunikatif. Demikianlah praktek terapis pijat batuk pilek yang telah saya lakukan. Selamat mencoba dan terima kasih.